üldiselt nad on inimesed, kes tahavad midagi arvata, aga nende arvamus ei ole väga oluline. No nii, Robin, selja taga kaunis otse-eeter YouTube'i kanalile. Räägi mulle, mis erinevus on sellel, et olite oma tõsielusaate saatejuhid ja nüüd otse-eetrisse YouTube'i sellisel suurel üritusel teha saatejuhi tööd? Tead, ma ütlen sulle seda, et otsesaadet teha on palju lihtsam kui see, et sul on, sa tead, et sul on võimalus välja kattida midagi, kui läheb pekki enne, aga ma ütlen, et sihukest asja, see on täpselt see meie formaat, see on asi, mida me oskame ja ma arvan, et see on lihtsam, kui teha millegi pärast telesaadet ja ma ei tea, miks see nii on. Mitmel korral saate jooksul tuli ikka jutuks see, et sa ei ole ikkagi nagu selline, ütleme, kõrgklassi muusikakuulaja, eks ei ole päris melomaan või kui nii öelda. Aga kuidas sa ikkagi sattusid siis siia muusikaauhindadele sellist tähtsat üritust juhatama? Tead, sellel on üks väga lihtne vastus. Meie Andreiga teeme Unibetile väga palju erinevaid videoid. On need spordivideod, üldiselt on need seotud spordiga ja meie YouTube'i kanalitel siis. Ja kuna Unibet, tänasel päeval on see Unibet Arena, siis Unibet tahtis näha midagi uuenduslikumat ja muidugi kogu selle teleülekande eest vastutav Magnus Müürsepp mõtles, et see on väga hea mõte kaasata meid, kuna meil on platvorm olemas, meil on inimesed olemas, kes meid vaatavad ja ma arvan, et see läks nagu väga palju inimestele korda, sest meil oli 5 operaatorit, 5 kaamerat, me käisime igal pool ringi. Ma arvan, et see oli äge ja see oli tore vaatamine, midagi teistsugust, mida varem ei ole tehtud. Aga seal saates me nägime ka kuulsime esmakordselt seda, et sa ka laulsid. Räägi lähemalt, kas sa ikka päriselt laulsid? Mis nuppe Andrei keeras, et see niimoodi välja tuli? Head vaatajad, ta keeras väga palju erinevaid nuppe. Eriti ta keeras seda autotune'i asja, et see asi oleks natukenegi kuulatav inimestele, kes siis hindavad või oskavad muusikat hinnata. Minu jaoks täiesti ebareaalne kogemus, sellepärast, et ma ei oska laulda, ma ei pea viisi ja Andrei nägi muga ikkagi selles mõttes, ma arvan, ikkagi paar tundi vaeva, et ma saaksin selle asja nagu sisse lauldud. Ta ei ole teinud sulle veel pakkumist, et võiks nüüd väikse singli välja lasta ja et teenime nagu sellelt kõik, mis vähegi võtta võimalik on? Andrei, tule siia. Ta ei viitsi tulla. Andrei, tule. Õnneks mitte, sellepärast, et ma ei usu, et seal väga palju oleks kuulajaid, kes oskaks muusikat siis hinnata. Et mina ütlen, et mina jään oma liistude juurde. Ma arvan, et niisuguseid asju teha ma oskan väga hästi, mul tuleb see hästi välja, inimestel on hea vaadata, aga muusikat teevad inimesed, kes ikkagi on musikaalsed. No äris ju kehtib tavaliselt see reegel, et ikkagi oma pere ja lähedastega ei tohi äri ajada, et see ikkagi ajab asjad hapuks. Aga sina ja Andrei, praktiliselt ikkagi perekond juba ju, et te olete nii palju, ei ole või? Ma ei tea, kas just perekond, aga eks selles mõttes me oleme ikkagi lähedased ja meil on veel mitu sõpra, kes meil on niimoodi üksteisele lähedased, et kindlasti üks võib nimetada ikkagi pereliikmeks või väga lähedaseks sõbraks, et jaa, sul on õigus. Aga kas see äriline pool on teid ajanud natuke sekeldustesse ka, sest te olete ikkagi nii, te olete erinevad persoonid, kas või koostööd teha sellise saate puhul, nagu siin oli. Kui keeruline see on, kas te tülitsete või teil on nüüdseks juba flow sees, kõik läheb hästi? Jaa, nagu see lõpus ütles, et flow on sees, tegelikult läheb hästi. Meil ei ole selliseid tülisid, meil on mingid arutelud, kuidas näiteks mingeid asju teha teistmoodi, näiteks mida teised ei ole varem teinud. Et meil ei ole sellist asja, et me läheks nagu millegi pärast nagu raksu või meil on pigem arutelu just selle sisulise poole pealt. Näiteks kui ma toon sulle lihtsa näite, kui me käisime viimati tegemas minu YouTube'i kanalile spordivideot, kus me siis võistleme Eesti erinevate sportlastega, käisime tegemas laskesuusatamist, mis on väga äge ala, mida proovida, mida telekast vaadata. Meil tekkis väga palju ideid nagu koos, et mida teha, kuidas teha. Me vaatasime koos seda laskesuusatamise etappi ERR-ist. Me saame nii palju ideid ja me paneme need kokku ja me teeme nagu justkui lihtsale nii-öelda siis spordimehele, teeme selle asja nagu tehtavaks ja Andrei samamoodi ja siis vaatajale teeme selle hästi lõbusaks. Nagu lihtne ja lõbus vaatamine. No kuna Andrei siin intervjuus ei soovi tulla, siis ma küsin sinu käest sellist asja, et kui keeruline või raske on olnud sul leida oma identiteetist, et Andrei oli tuntud juba enne seda, kui sina pildile jõudsid. Et kas sul on üldse raskusi tekkinud sellega, et püstitada, et ma ei ole mingi nii-öelda küljeluu, ma ei ole sidekick, ma olen mina ise ja minul on ka väga suur väärtus? Sa ei ole esimene, kes seda selles mõttes küsib. See oli nagu ju, see oli teema täpselt aasta ja umbes 1,5 tagasi, kui see asi nagu algas.
ütleme nii, et nüüd on tulnud Villa, mis annab asjale väga palju, muudab neid positsioone väga palju ja ma arvan, et see ei ole olnud kunagi minu jaoks mitte mingi eraldi probleem. Lihtsalt ma tean seda, et me teeme väga palju erinevaid asju koos. Meil on podcast koos, me teeme kõiki videoid koos ja meil ei ole ühtegi asja, mis on nagu eraldi ja ma arvan, et üheks tervikuks siduda ongi nagu väga-väga tore ja näiteks samamoodi kui me teeme neid spordivideoid, mis on tõesti väga kvaliteetsed, kindlasti vaadake, kui teil on huvi, siis me teeme neid asju koos. Meil on koos lõbus teha neid asju ja ma ei näe tänasel päeval enam seda seda vahet või et inimesed niimoodi mõtleks, et seal ongi Villa andis sellele väga palju kaasa, et see võib-olla muutuks, see kindlasti oli nii, ma selles mõttes ei vaidle sellele vastu, aga ma ei ole kunagi selle pärast muretunud või iga asi jookseb lõpuks paika ja me teeme nii piisavalt palju erinevaid asju, et inimesed lõpuks saavad aru, et me teeme neid asju koos ja see asi toimib koos. Need on väga enesekindlad sõnad, ma väga loodan, et inimesed lõpetavad selle üle muretsemise. Kes sul seda muretseb, kas on see sinu sõbrannad või lasud siis muretsevad, see on nende probleem, et mina ütlen, et inimesed, kellega mina kokku puutun, kellega ma suhtlen kas või kes mul tänaval vastu tulevad, nemad nii ei mõtle selles mõttes, et üldiselt nad on inimesed, kes tahavad midagi arvata, aga nende arvamus ei ole väga oluline. No kõik ju teavad seda, et ajakirjanikud küsivad ikkagi küsimusi isiklikust huvist ja see mure on ainult minu isiklik, nii ma väga tänan sind, et sa vastasid. Sa just ütlesid, et sinu sõbrannad ütlevad seda selles mõttes, et... Seal on ainult mina muretsen väga-väga sinu pärast. Ära muretse, siis kõik on hästi. Väga hea, suur tänu, ma väga ootan põnevusega, mis te veel ette võtate, aitäh sulle. Aitäh sulle.